Laso alam puthak abang ke notice amatsi kipi tangdetlo apot neli solangdo Karbi Anglong arat aphan pachini ke lalo. Ladak ke abang Forest Department pensi already notice issue lo. Lasi tarik 20 pen ke alang ladak number arijap along eviction ni alanglitum keklempo pulo. Lasi alanglitum aphan kepachitrek mek aphan ta apor pilo, lasi non apor ke pini an ke 14 lo, lasi 20 arni pen ke alanglitum pangchengpo pulo, saidengpo pulo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli pachini kangtung, ba Team Karbi Anglong atum aphan ta kepachini kangtung abang ke lalo. Pini Karbi Anglong arat atum ko-an chiru nanglang, ko-an iduk do nanglang, lapen ko-an sung nanglang, ko-an chitrek nanglang. Pen lake Karbi Anglong arat aphan neli kethanlo. Lapen Team Karbi Anglong arat atum aphan ako neli kipu kangtung abang ke lalo. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan, nanglitum aphan vote nangjok vekvek, nanglitum along nangchepadukdun vekvek, nanglitum along ko-an lone nangli ning nangkechethe atum amonit atum aphan nanglitum amekri pabu lang ma, ba pasung alang ma. Laso aputhak abang nelitum Karbi Anglong arat aphan setame pachini ingtung do. Nanglitum Team Karbi Anglong aphan nangkepahaidun lahai keduk kelak arat atum, non nanglitum ahem arit kepidampo pu arat atum, Karbi arat atum, nanglitum aphan ko-an lone ning nangkechethe dolo. Nanglitum kopima kethan, kopima kemo, laso atengsi nanglitum alam iki ta nangphodunsi, nanglitum aphan vote nangjokdunsi nangpahailo, nanglitum aphan sarang hoi nangpangni longlo. Tangte lahai nanglitum aphan jakong nangkipi, nanglitum aphan arleng kethe nangkepaman, lahai a-Karbi arat atum aphan nanglitum kachinek keholo nangji, ba amekri kepabu nangji aron doma? Neli chini ingtung duklo, neli pu alam kalilo, Karbi Anglong arat atum chini ingtung duklo. Lasi ilitum Karbi Anglong along kechipu ke ladak emethang Anglong pusi chipulo. Tebonte sitame non ilitum Karbi Anglong along ke emethang Karbi Anglong ke emethang henlo longle Hemphu pusi kachipulo. Tangte nanglitum non lahai Karbi atum aphan eviction keklem ke kemesen lone keheno dak lone nangtum si chinipo. Lapen lahai forest land along sitame pini nanglitum ha ke kedo kecheng ahut pen sitame nanglitum forest department atum ta kethekdun longle kalilo. Thekdun longlo. Kopi apot pudundedetlo? Ba nanglitum kopi apotsi halaso ningjedunde? Pen ke pini laso adim, pini Karbi atum si ongdung kedo kachepahemphu pinak apotsi ladak nanglitum eviction Team Karbi Anglong pen sitame keklemlo. Pini parok atum, komane Bihari, komane Bengali, komane Miya pu atum si nangdo pu asonte ladak pini nanglitum number reserve forest along ke nanglitum eviction ji pu ke notice ta issue haihedet tahai. Alam ta ningje haihedet tahai. Notice ke-issue ji alo abang helovinglo. Lasi ladak neli kipuji abang ke lalo, nanglitum ladak pen eviction ji pute aphrangsi abang ke nanglitum ke rehabilitation adim nanglitum klem pidam nanglang. Kedamtang Jilangso son son si lahai atum ke keduk kesung nanglepo, chiru charnap nanglepo. Lasi aphrang et abang ke lahai atum aphan kedo kethak adim nanglitum konama adim aklong ripi etsi nanglitum eviction klempi asonte mesenji pusi nelitum APHLC pen ke nangchiningridunlo. Ladak number along ke non tarik 21 non Aru achiklo lo. Labangso eviction ji pu adang along ma nangtum birta en ma je Karbi arong saisi lo ma la? Ladak abang ke Karbi atum abang methang methang atum si nangchethanlo ke ante dak ke Karbi atum si sai, Karbi atum si kedo saide pu ke. Athema lake hala Sarupathar homosti pen Deopani homosti latum chingkoinotlo. Lasi hadak amonit atum si nangthanlo, neli adim aklong neli damlonglelang, damlonglelang mane neli aphrang kedam, ladak ke Karbi atum si kedo saide. Lasi tame kechini nangji abang ke ba ilitum kematha dam nangji abang ke lalo. Lahai a forest along setame ilitum aphrang pensi lahai a-Karbi atum aphan kedo kecheng ahut pensi forest asor ta kethekdun longle kali, thekdunlo. Tangte halaso pensi ladak abangke klem aja klem rinot, do aja dolongle pudun thip nangji. Lasi non ke ahem ari thir-et aphi ta ako non ke ketharli thuji pu abangke isi ningdung alam lo. Lasi kedamtangji Langso along ta sonlo. Hala rong aso arat atum abang ke tharledet. Hala Tuliram Ronghang amethang bukuri ke chi-e tangho, lisu chi-e tangho pu alongle adim abang ke tharle damdedet. Lata hadak ke lam klanglo. Lasi non sitame kemesenji aphan abangsi neli mo pen ta pulo, dak ke rehabilitation kori dam nangji aphrangsi kedo kethak adim aphrang pen thikpi nangji lahai Karbi atum. Non apor ke ilitum chechinilo, barikha kecham keche apor lo. Mane ilitum jongsi ajo tumon pune arve pune ilitum chipu thekthe. Lasi ladak abangke menmen ahem kephri dam pute the hala kedo kethak adim aphrang pen kechethik mek ave pute. Non nini nithom angbong konsi latum chiklem thekpo, hem ikim tame chepatang un-edet. Konat constituency si purilo la? La mo pen neli nangthanlo bonte. Sarupathar ipharlo, Deopani ipharlo pu neli nangthanlo mate. Sarupathar pen Deopani. Lasi ladak abangke alanglitum aphrang pen ta lahai arat atum aphan pachini dam mek nangji. Forest asor ke chinine kali. Ba forest asor nonsi chethekdam longrong ma? Forest asor nonsi chethekdam longrong pute forest atum abang duty chiklemkledetlo. Nelitum kejong nangji abangke. Nanglitum duty chiklemkledet ma nonsi lahai a-Karbi arat atum hadak kedo kethak thekdam long ma? Nonsi nanglitum thekdam longchot pute forest asor duty chiklemkledetlo ma? Labang ta arju thumi me angdeng dokoklo. Lasi nelitum jasemet kachiningridun abangke lalo. Karbi hijan aphan keche-eviction abang aparte non abangke PGR, VGR, Diphu Railway Colony lapen ke Inghan adong Bokajan along kopi pusi tharleledet. Lasi Karbi Anglong arat atum Tuliram Ronghang ke alam le keningje lote akam ta keklem. Pen ke Tuliram Ronghang ke bad bang majok a-CEM ason ta kali, lake angthin thepik, lake klemplut hai damplut hai putente. Kopi pusi ante PGR, VGR longle along sitame non ta tharleledet. To hadak ke sub judice dokok pulo. Kepathe abangke to sub judice kave adim pini Uttar Purbir do, pini Diphu Railway Colony along do, Bokajan Inghan adong along do, kopi pusi tharleledetlo ante. Labangke ilitum chechini nangji, pini tim Karbi Anglong atum, ilitum la keduk kesung chepanung kuksi mo neli puverlo, la plastic amapla kacharvak dunji aphanlo, plastic photo pachekupdunji lok aphansi meeting jengdun toi jengdun ni nangnelo. Pini Karbi Anglong bang keche kebe atum longle nangcherai laplo, nangkechinek nangkeholo, lapen ke contract do-an bang nangcherai lap, voreng avarsai do-an bang nangcherai lap, halahai ta ilitum matha dam un-e. Lapen ke non emekthang emek Karbi Anglong emekthang alongri putele do athai ave, thak athai ave, emekthang si chiru charnap nanglang pute ilitum ante belek alongri ilitum dodun theklang ma, dodun thekthelo. Lasi Karbi Anglong arat atum ning kipung abangke nanglitum keita nanglining arlo abangke pini BJP a-government keklem chokche, BJP a-government rat aphan kesung langle, BJP a-government pini Karbi akhei aphan chinghon he, BJP a-government pini hemprek hanghe, pini BJP a-government ke Karbi hijan si kechinek kecheholo chot pu abangke nanglitum abangphutin a-Karbi arat atum ta ning chibi pon pusi nelitum choningri dolo. Labangso eviction aputhak kepachini ke komantu arni si labangso a-notice kepilo, nanglilong evidence do ma? Lake hala nelilong ladak mobile nelilong pu alam chot kali. Ladak neli mobile along ta dolo notice bang kipi. Paklang thekji ma nangli dak? Lake do, lake neli la non nangli dak paklang thek rat aphan nangpaklang detpo. Lasi lahai abangke ilitum kechini dam nangji abangke kopi pusi lahai keklem kedam ilitum rat aphan kachinek keholo ret ma. La abangke ilitum chokche chokche pule ilitum jongdunde tengnolo. Lake la henlo jo eviction ya notice Forest Department pen kipilo. Lasi tarik 20. Tarik 20 lote eviction kekuripo pulo. Lasi lahai alam abangke ilitum matha dam pame nangji. Karbi Anglong arat ke pini nanglitum BJP a-government aphan vote nangkejok ke, BJP party aphan vote nangkejok ke, kechiruji aphan vote nangkejok kali. Ba ne hem ne ri nangphinoi pule bang vote nangkejok kali. Neli netum alongle phelang nangthinoi pule bang vote nangkejok kali. Netum keduk kesung along nangpajokdun nangji pusi bang vote nangkejok. Lapen netum aphan longle phelang anta nangthilapmoi pule bang vote nangkejok kali. Laso apotsi nanglitum batai pharo matha-et si Team Karbi Anglong atum nanglitum lahai akam klem nangji lapen nanglitum haladak arong ta nongte meeting dodamsi chingvaidam sar pensi nangtum hadak arong arup agaonbura atum doji pen haladak a constituency atum monit atum aphan kethe keding bikhoi moja atum aphan hanglap chingvai sar pensi laso akam kedeng nangji ma pusi nelitum APHLC pen ke pachinidunlo. Tangte la non May 20 arni abangke eviction po pu notice pi-etlo, ante halabangso arat atum aphan nanglitum APHLC nangli Duarbagori amaiphu, APHLC amaiphu pen nangli kopilo ante halatum aphan nangli labangso non live pen nangli awareness kepi abangke. Lasi neli haladak kedo arat atum aphan ke awareness kepi abangke lalo. Ilitum non apor ke dak Karbi Anglong along abangke emethang keduk kesung abangke ilitum phodedet tengnedet, phodedet tengnedet lo penang an Karbi atum. Laso apotsi nanglitum sitame non keduk kesung kechetong nang ke kopi apot pute nanglitum sitame arnisi ako ning kethe do je laso government ke Hemprek vanji, Hemprek abaha aphan pulo nanglitum sitame ning kethe pen vote joklo pahailo. Tebon sitame non apor abangke nanglitum sitame ladak pen ke chitrek nangji si angdeng ansi nangliroklo apotsi nanglitum lahai alam akam abangke nanglitum vote chojokvek pahaidunvek, nanglitum along MAC doji, bai EM doji, halahai akethe keding atum pen nanglitum chingvai chingsai tha, lapen ke nanglitum Team Karbi Anglong aphan sitame nanglitum mesen pen laso eviction aputhak nanglitum chingvai chingsai lintha pusi neli choningridun. Athema nanglitum sitame vote kejok ke kechepasung aphan kali. Lasi hadak nanglitum vote chejokdunvek, MAC doji, EM doji, haladak BJP si kehai do apot, hini a-constituency ta haladak a-leader hoi pen nanglitum Team Karbi Anglong atum aphan chingvai chingsai tha lapen Forest Department atum pen chingvai chingsai tha. Athema non apor barla, barla apor ke nanglitum ke nungkreng ason ningthi ason kalidet apotsi nanglitum tung-on pune arve pune lake aghonta minute angbong seta nangchelar thek botor bokan ke nanglitum kedo kethak sungdetji apotsi nanglitum aphan kerap nangji sitame kopi ta nanglitum kerap kehangji ma sitame non prapjin pen nanglitum kerap kechehangji sitame nanglitum aphan laso ahem arit nangpipre ko si nanglitum abangke kerap hangjam sitame laso Team Karbi Anglong aphan ba nanglitum constituency kethek ring tang sitame pachini damdet si kemeji pusi neli hadak kedo arat atum aphan pachinilo.